Bankada PD lamenta ho sansaun koima ne'ebé AIFAESA aplika ba operadór ekonómika sira, tanba konsidera montante boot liu. Iha plenária Parlamentu Nasionál segunda ne'e, deputada bankada PD, Maria Teresa, lamenta ho sansaun ne'ebé Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, aplika ba operadór ekonómika sira ne'ebé komete infrasaun. Tuir deputada ne'e, maski infrasaun ne'ebé mak operadór ekonómika komete ki'ik, maibé AIFAESA aplika koima ho montante ne'ebé boot. Iha Baucau semana liubá, AIFAESA tun ba halo inspesaun ba loja, hetan trigu falun lima de'it, maibé sira husu multa kedas 1000 dólares. I Coca-Cola lata ida de'it mós, sira husu multa 1000 dólares. Entaun, sira lamenta tebetebes katak loja sira-ne'e fa'an de'it kaixa lima trigu mós sei la ultrapasa ba multa ne'ebé 1000 dólares. Ne'ebé husu Komisaun Ekonomia atu haree, bolu AIFAESA sira atu haree regra oinsá ba implementasaun. Ho kestaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hatete AIFAESA mak hatene regulamentu ba sansaun sira, no tékniku AIFAESA mak bele fó resposta. AIFAESA iha mekanizmu rasik ba atu kálkulu ba koima. Portantu, ha'u labele pronunsia antesipada, ne'e presiza resposta tékniku husi AIFAESA para bele fó resposta. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee sansaun koima ba operadór ekonómika sira hahú husi dolar 250 to'o 75.000, tuir kategoria no gravidade infrasaun ne'ebé komete. Celina Lopes, Romaldo Neves, GMN.